Tsis tim txoj hmoo vim koj muaj neej lawm xwb. Yog ib zaj neej neeg txais tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Duab Yaj Sab Channel. Kuv zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej rau saum huab saum cua no dua ib zaug ntxiv. Es zaj neej neeg ntawm no, nws yog ib zaj neej neeg tu siab los ntawm koj. Koj kuj tau muab tuaj rau kuv tham nyob rau ob peb hnub tas los no lawm thiab. Tiam sis kuv tsis tau muaj sij hawm ces kuv kuj tsis tau los mus hais txog koj zaj ntawm no. Txawm li cas los kuv kuj ua tsaug ntau rau koj thiab uas koj tseem tso siab muab koj lub me neej coj los pub rau kuv tham ua tus tawm suab thiab es ua tsaug ntau rau koj nawb mog. Kuv vam thiab cia siab hais tias txawm kuv hais tau li cas los koj yuav ua lub siab ntev nrog kuv peb mus mloog li ntawd thiab. Es coj caw nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ho ua lub siab ntev los nrog kuv peb mus mloog zaj me neej neeg ntawm no seb thaum pib txog thaum xaus, seb nws zaj neej neeg ntawm no ho yuav tu siab npaum li cas nawb mog. Tus viv ncaus ntawm no, koj hais tias, kuv nim yog ib tug me ntxhais ntsuag nyob rau lub neej niam no. Kuv muaj niam xwb, kuv tsis muaj txiv. Txij ntua kuv paub tab xeev xwm los kuv muaj 6 lub xyoo xwb ces kuv twb tsis pom kuv txiv lub ntsej lub muag. Kuv twb tsis pom kuv txiv lub ntsej lub muag hais tias kuv txiv lub ntsej muag es zoo li cas. Kuv paub tab los no ces kuv tsuas pom kuv niam txoj me kev hlub nrog rau peb cov me nus muag xwb. Yog txhob tham xwb tham ces yeej tu siab kawg nkaus. Los rau xyoo 2012 ces kuv niam kuj tau tso kuv tseg lawm thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb yog peb nus muag xwb, ib tug nus thiab kuv ib tug niam laus. Tus nus ces nws yog tus me tub hlob ces nws twb muaj lub neej lawm. Ces kuv nrog kuv tus nyab thiab tus nus nkawd nyob li ntawd xwb. Thaum kuv muaj hnub nyoog li 18 los yog 19 lub xyoos no, ces kuv yeej xav lawm hais tias yus twb ua hnub nyoog ntev ntev kawg nkaus li lawm, tej zaum yus yuav tau mus nrhiav yus lub neej thiab. Tiam sis kuv pheej xav lawm hais tias yog vim li cas, yog thaum kuv mus muaj kiag ib lub neej lawm, tsam ntsis kuv ho yuav tsis tau tus ntxim siab thiab ho yuav tsis tau tus uas zoo. Ces kuv kuj maj mam nyob maj mam nrhiav, ces kuv kuj yuav tau ib lub xov tooj los lib internet thiab. Lub xov tooj lib internet ntawm no ces yog kuv tus nyab tus nus nkawd pab nyiaj rau kuv yuav. Kuv siv kuv tus Facebook ntawm no los tau ib lub xyoos. Kuv yeej muaj phooj muaj ywg coob coob nyob rau hauv thiab. Cov uas lawv nyiam nyiam hais lus rau kuv los nws kuj muaj coob kawg nkaus nyob rau hauv. Tiam sis kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav tham ua tug yuav tham ua tswv li. Vim kuv pheej xav hais tias txoj kev hlub nyob rau online los yog nyob rau txoj kev hauv internet no xwb, xyov puas yuav muaj ib txoj kev hlub es yog ib txoj kev hlub tseeb tiag. Tej zaum ntshe yuav yog ib txoj kev hlub dag dag xwb los kuj muaj. Ces kuv txawm xav li no xwb ces kuv txawm tsis tham ua tug li. Ces kuv mus tham tau ib tug Hmoob Meskas, tus Hmoob Meskas ntawm no mas muab hais los kuv yeej tsis tshua nyiam nws. Tiam sis nws pom kuv ces kuv yog ib tug ntxhais hais lus luag ntxhawv ntxhi, kaus hniav sib txig zos, lub qhov muag yeej yeej, plaub muag dub dub xwb. Ces nws hais rau kuv hais tias nws pom kuv thawj thawj zaug nyob rau hauv kuv daim duab profile los yog nyob rau hauv kuv tus Facebook ntawd. Ces nws yeej nyiam kuv, nws yeej xav ua phooj ywg nrog rau kuv lawm. Ces nws twb tuaj thov ua phooj ywg rau kuv ntev los lawm tab sis kuv tsis txais nws li. Ces kuv yeej tsis txais tiag tiag thiab na, ces kuv los mus txais kiag nws ces nws mam li sau ntawv tuaj rau kuv. Ces wb hu sib tham pom koob ces nws kuj hais rau kuv hais tias, sim neej no ua cas kuv yuav zoo nkauj ua luaj li? Es nws pom kuv mas hluas nkauj nyob rau internet Facebook no coob kawg nkaus li. Tiam sis nws pom kuv mas kuv nim yog tus txawj ua rau nws nplooj siab nplooj ntsws qaug lais rau kuv xwb. Kuv yog ib tug ntxhais txawj txawj hais lus, kuv lub suab lus los twb zoo zoo lawm tab sis kuv tseem hais lus luag ntxhawv ntxhi tuaj mus rau nws thiab. Ces ua rau nws zoo zoo siab kawg nkaus li rau kuv. Nws hais rau kuv hais tias kheev lam muaj txoj hmoo es nws tau los nrog kuv nyob, thiab kuv tau los mus pw nws lub me xub ntiag, nws lub me xub npab ntshe yuav zoo siab tsis txawj tag. Ces wb sib tham tau li peb hnub ntawd xwb ces nws txawm pab tau ib qho nyiaj los rau kuv yuav tau ib lub tsheb cav rau kuv. Nws txawm pab tau ib qho nyiaj li ntawd los rau kuv no yuav tau ib lub tsheb cav. Ces kuv xav hais tias ua cas nws lub siab yuav zoo ua luaj. Qhov nws hlub hlub kuv ces yeej vim yog kuv yog ib tug ntxhais tsis muaj niam muaj txiv. Ces nws nrog kuv tham ces wb tham raws kuv txoj kev tu siab, tham raws yus txoj kev tsis muaj lub neej. Ces nws kuj hlub hlub kuv thiab ces nws kuj qhia ncaj qha rau kuv hais tias nws twb muaj ib lub neej, nws tus poj niam ces niaj hnub no muaj muaj mob nyob rau tom tsev kho mob xwb. Es nws tus poj niam no ces nws mob ntshav siab, ces muaj qee zaus ntshav tsis txaus ces nkawd kuj tau mus yuav ntshav thiab. Nws kuj yog ib tug neeg zoo, nws kuj yog ib tug neeg uas lub siab zoo kawg nkaus. Nws twb muaj nws tus poj niam muaj mob nyob rau tom tsev kho mob los nws yeej tseem nqee zias nyiaj xa los pub rau kuv siv thiab. Qhov ntawm no yog txhais tau hais tias nws hlub kuv, nws hlub kuv tiag tiag. Tab sis ntawm kuv tus kheej ces kuv xav hais tias wb tsis tau sib pom, tsis tag li ntawd xwb nws kuj ho muaj poj niam lawm thiab ces kuv lam nrog nws tso dag xwb. Tab sis nws kuj ho xa xa nyiaj los rau kuv ces kuv kuj xav hais tias kav liam, tej zaum muaj txoj hmoo nws tus poj niam yog hais tias ho tsis zoo lawm tej zaum wb kuj ho muaj txoj hmoo sib tau thiab. Ces wb sib tham li ntawd los tau peb lub hlis xwb ces nws kuj tau xa nyiaj ntau kawg los rau kuv. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws tus poj niam mob mob txawm tsis zoo li. Ces nws txawm hu ib tsab xov tooj los hais rau kuv hais tias kom kuv txhob tos nws lawm no, tej zaum nws yuav tsis los rau sab teb chaws Nplog no lawm, es ntshe nws yuav nyob rau sab teb chaws Amelikas xwb, nws yuav tsis los. Ces kuv yeej ntshau ntsho, kuv hais tias muaj dab tsi tshwm sim rau koj, es uas yog vim li cas wb niaj hnub sib tham koj twb tsis hais lo lus koj rau kuv ne? Ces nws hais tias kav liam, kuv tus poj niam tau tso kuv tseg lawm ces tej zaum kuv los yuav tau koj los koj yog ib tug me hluas hluas, es nyob tsam kuv tos tau koj tuaj los ntshe koj yuav tsis hlub kuv kom txog hnub kawg. Es kuv lam yuav tus me laus laus, yog kuv ho nrhiav tau tus laus los kuv lam yuav tus laus laus nyob rau teb chaws no xwb. Es kuv thiaj li tsis ntsib txoj kev nyuaj siab tsam kuv yuav tau koj tuaj ces koj tus me hluas hluas, es kuv tsis pub koj mus ua hauj lwm los ntshe kuv yuav mob mob siab vim wb tsis tau noj. Es yog kuv ho cia koj mus ua hauj lwm los ntshe yuav muaj hluas nraug coob coob leej coob tus nyiam nyiam koj. Es cia wb txhob sib tham thiab, yav tag los kuv ua zoo rau koj ces txhais tau hais tias kuv pom tau tias koj lub neej txom txom nyem ces kuv hlub koj, kuv pab koj xwb. Ces nws txawm tu lus li no rau kuv na, ces kuv chim chim siab kawg li. Ces kuv txawm tau los mus sau sau ntawv nyob rau kuv tus Facebook hais txog kev tu siab kev quaj ntsuag li ub li no rau hauv. Ces txawm muaj ib tug hluas nraug, nws twb muaj hnub nyoog li 26 los 28 lub xyoo ntawd lawm. Thaum nws tso nws daim duab profile mas nws tso nws ib leeg xwb. Tsis tas li ntawd kuv yeej tau nkag mus saib nws cov duab nyob rau hauv txhua txhua daim. Puav leej muaj nws ib leeg xwb, tsis muaj ib tug poj niam nrog rau nws nyob rau hauv li. Ces nws yog ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau sab Moos Cab na. Nws yog ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau sab Moos Cab, ces kuv xav tsis txog li hais tias no nws yuav tuaj add kuv ua phooj ywg. Thaum nws tuaj add kuv ua phooj ywg ces nws tso nws daim duab ces nws yog ib tug txiv neej zoo nraug ntxim nyiam kawg nkaus. Kuv pom dheev nws xwb ces kuv yeej nyiag nyiam nws lawm. Ces kuv tau sau sau ntawv hais txog kuv cov kev tu siab nyob rau ntawm kuv tus Facebook. Ces nws txawm los mus comment rau kuv cov duab thiab hais rau kuv hais tias ua cas nws yuav pom kuv ntsib kev nyuaj siab tas mus li xwb es ntshe no nws xav hais tias nws twb nyuaj siab kawg lawm los zoo nkaus li kuv tseem nyuaj siab tshaj nws. Ces wb kuj tau sau ntawv sib teb li ntawd muaj ob peb zaug, ces muaj ib lub sij hawm nws kuj khoom nws kuj hu rau kuv. Nws hu rau kuv ces nws hais rau kuv hais tias no ua li cas nws hnov dheev kuv lub suab xwb es nws yuav nyiam ua luaj li, es kuv puas kam qhib koob rau nws saib kuv ib muag. Ces kuv hais tias kuv tsis kam, tsam kuv qhib koob ces koj tsis nyiam kuv es koj tsis kam hais lus rau kuv lawm. Kuv txawm tso tso dag li ntawd rau nws na, ces nws hais tias kam kiag los mas yom, rau qhov hais tias kuv twb nyiam nyiam koj thiab es kuv thiaj li thov koj. Ces kuv tau qhib koob rau nws saib kuv. Thaum nws saib kiag kuv lawm ces nws yeej tsis ntsais muag li. Nws ntsia kuv nruj nruj xwb ces kuv hais tias puas yog kuv lub ntsej muag muaj ib qho dub los yog muaj ib qho dab tsi zoo li cas koj yuav ntsia kuv li ko na? Ces nws hais tias koj zoo nkauj, koj ntxim hlub, ntxim nyiam. Kuv nyiam koj, kuv pom koj daim duab xwb koj twb zoo nkauj tsis cuag li tus neeg tiag tiag. Kuv pom koj daim duab xwb kuv xav hais tias koj twb zoo nkauj txaus rau kuv lawm. Tiam sis lub sij hawm kuv pom kiag koj hais lus luag ntxhi li ko mas koj tseem zoo nkauj tshaj koj daim duab lawm thiab. Ces nws txawm hais li ntawd rau kuv, ces kuv hais tias, Los, yog li ntawd no ces ua tsaug na, wb kuj tau sib sib tham li ntawd tau muaj li ib lub hlis ntau ntawd thiab. Ces hais txog txoj kev yuav npav xov tooj rau kuv ces kuv yeej tsis taij los nws yeej puav leej xa xa tuaj rau kuv thiab. Tiam sis tom qab uas tau li 10 hnub ntxiv ces kuj ntsiag moo to, nws hais rau kuv hais tias no nws mus kev deb lawm xwb. Nws mus kev deb lawm xwb no ces nws yuav muab nws lub xov tooj kaw, tab sis qhov tseeb tiag ces nws twb muaj poj niam lawm. Nws twb muaj poj niam lawm ces nws lam nrog kuv tham tab sis nws tus poj niam nkawd sib sib cav sib ceg. Vim yog nws tus poj niam thiab nws nkawd, nws los yog ib tug neeg nyiam nyiam ua hluas nraug. Ces nws tus poj niam nkawd sib cav sib ceg ces txawm muaj ib hnub nws tus poj niam tau hu xov tooj tuaj rau kuv. Tus xov tooj no kuv ib txwm tsis tau pom dua ces kuv teb kiag ces kuv hais tias yog leej twg. Ces nws txawm hais zoo zoo rau kuv hais tias kom kuv txhob tham nws tus txiv lawm. Ces kuv hais tias nws tus txiv yog leej twg. Ces nws hais tias kuv tus txiv koj yeej paub zoo hais tias yog leej twg. Wb twb muaj me tub me nyuam ua ke lawm es koj txhob nrog nws tham lawm na. Thaum no ces kuv xav hais tias kuv yeej twv tsis tau tias yog leej twg li, vim kuv tsis paub hais tias yog leej twg, kuv tsis nkag siab ces kuv kuj kav liam thiab. Ces tau li tsib hnub tom qab ntxiv ces nws kuj rov qab hu xov tooj rau kuv. Ces kuv hais tias koj twb muaj poj niam lawm puas yog? Thaum no ces nws kuj teb a a xwb ces kuv hais tias yog koj muaj poj niam lawm ces kav tsij sau siab hlo mus hlub koj tus poj niam, es koj tsis txhob muab koj lub sij hawm coj los nkim rau kuv na, vim kuv tsis xav kom koj muab koj lub sij hawm coj los nkim nkim rau kuv. Txoj kev sib nkim sij hawm no sib dag no nws tsis zoo ua. Ces kuv txawm tau pauv kuv tus xov tooj, kuv tau muab nws block tawm hauv kuv tus Facebook mus lawm. Ces nws kuj nrhiav nrhiav kuv thiab tab sis mas nws kuj nrhiav tsis tau. Thaum no ces kuv mam li rov qab los nyob ces kuv tsis sau ntawv kev tu siab li ntawd rau kuv tus Facebook lawm. Ces kuv mam rau rau siab los nyob thiab los ua ib yam hauj lwm rau kuv tus kheej xwb. Kuv tau los mus kawm xaws tshuaj, thaum kuv mus kawm kawm xaws tshuaj ces txawm muaj ib tug hluas nraug. Kuv tuaj mus kawm xaws tshuaj mas kuv kawm ze nyob rau ntawm peb lub tsev xwb. Ces kuv niaj hnub niaj hnub mus ko taw mus xaws tshuaj tsaus ntuj los tsev xwb. Ces txawm muaj ib tug hluas nraug ces nws los pom kuv, nws hais tias nws yeej ntsib kuv mus li ntawd txhua txhua hnub li, nws yeej xav nres nug kuv tab sis mas no nws kuj ho xav tias tsam kuv yog leej twg tus poj niam thiab ces nws kuj tsis nug. Tiam sis nyob rau zaum no ces tej zaum nws yuav los nres kiag nug vim nws lub siab nyob tsis tus li lawm, nws pom kuv niaj hnub taug kev li ntawd. Ces nws txawm los nug kuv hais tias kuv puas tau muaj txiv, ces kuv hais tias kuv tsis tau muaj. Kuv tsis tau muaj no ces nws hais tias yog tsis tau muaj no ua li puas kam muab kuv tus Facebook rau nws. Ces kuv hais tias tau kawg, es kuv nug nws ntxiv hais tias koj mus dab tsi los na? Ces nws hais tias kuv nyob kev deb tuaj tab sis kuv tuaj ua hauj lwm fwm nas nyob rau ntawm nej lub zos no xwb. Ces kuv hais tias los. Ces nws thiab kuv wb kuj tau sib sib tham ob peb nyuag lo li ntawd ces nws tau muab nws tus Facebook mus add kuv ua nws tus phooj ywg. Ces kuv kuj tau txais nws ua kuv ib tug phooj ywg nyob rau hauv Facebook thiab. Thaum no ces kuv tab pheej xav hais tias nws twb yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm os. Ces kuv tab pheej xav hais tias tej zaum nws yeej muaj neej lawm, rau qhov hais tias cov neeg muaj hnub nyoog ces xuam coob yog lawv cov txiv ntaus xwb. Ces kuv pheej xav li no, ces nws txawm ib chim tsaus ntuj xwb ces nws txawm hu xov tooj rau kuv, nws hais tias no nws pom kuv nws nyiam nyiam kuv, ua li yog kuv puas tau muaj hluas nraug. Yog kuv tsis tau muaj hluas nraug no, yog kuv kam no nws ua kuv ib tug hluas nraug puas tau? Ces kuv hais tias tau kawg, tab sis mas ntshe koj tsis kam xwb. Kuv ces kuv yog ib tug neeg tsis muaj niam muaj txiv, nrog nyab nrog nus nyob xwb, es leej twg tham los lawv ntshai ntshai tsam lawv ho tau yuav kuv xwb os. Wb txawm tau sib sib dag li ntawd ces nws hais tias kaj ntug tag kis xwb kuv twb yuav mus tsev lawm, ua li koj xav li cas? Koj puas kam ua ib pob su ntim rau kuv na? Ces kuv hais tias los koj yuav mus tsev tiag li? Yog koj mus tsev no kuv mam li npaj rau koj los tau kawg. Thaum no ces kuv mam li npaj tau ib pob su na. Kuv npaj tau ib pob su, ces kuv tsis paub hais tias kuv yuav ntim dab tsi, ces kuv txawm los hais rau kuv tus nyab hais tias kuv yuav ntim ib pob su no kuv yuav ntim dab tsi, ces kuv tus nyab txawm hais tias No, kav liam koj mus yuav tej tab laj los xyov puas yuav huv thiab xyov lawv puas xav noj. Ces cia kom kuv mus ntes kuv tus nyab ib tug me nyuam qaib uas zoo ntim su ntawd coj los muab tua es qhwv nplooj ntim rau nws. Ces kuv txawm muab tua vom siav siav ntim nplooj tib si nyob rau hmo ntawd. Kuv muab tso rau hauv lub tub xej los yog tub yees ntawd ces kom txhob tsw xwb. Ces kaj ntug txoog xwb ces nws twb los nyob rau pem kev tshuam nyob rau ntawm ncauj ke uas los nram peb lub tsev no lawm. Ces nws tau hu xov tooj rau kuv, nws hais tias no nws yuav mus tsev kom kuv mus ntsib nws ib pliag. Ces kuv hais tias ua li no ces kuv txawm tau muab kuv pob su thiab pob mov thau kiag los. Kuv tau nqa ncauj ncees ntawm kuv sab tes mus txog rau ntawm kev. Ces nws kuj tawm nyob rau hauv ib lub tsheb ua hauj lwm los thiab, nws hais tias koj ntim su rau kuv tiag tiag los? Ces kuv hais tias tiag mas, kuv yeej hais tau ces yeej ua tau xwb. Ces nws hais tias los, ces nws kuj tau txais kuv pob su lawm. Ces nws tau muab kuv pob su cev mus rau ib tug nyob rau hauv tsheb. Ces nws txawm hais tias cas kuv lub siab yuav zoo ua luaj, es puas yuav muaj hnub tau sib ntsib dua ib zaug ntxiv lawm. Thaum no ces nws hais li ntawd rau kuv na, ces kuv hais tias yog koj muaj siab tiag ces kuv yeej muaj xwb. Tiam sis ntshai tias tsam koj tsis muaj siab es koj lam dag kuv xwb. Ces nws kuj thau kiag ib qho nyiaj nyob rau hauv nws lub hnab ris kab paus los rau kuv. Ces nws thau yog 5 xees nyiaj los rau kuv, nws hais tias kuv muab qhov nyiaj ntawm no rau koj tau yuav ib yam dej los yog ib ce khaub ncaws rau koj hnav. Kuv pom tau hais tias koj yog ib tug ntxhais Hmoob siab zoo thiab ib tug ntxhais coj tus kawg nkaus. Ces kuv hais tias kav liam, kuv tsis yuav, tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv hnav lub tsho tim no. Lub tsho tim no kuv hnav yog lub tsho kob paj yeeb, kuv kuj muaj hnab tsho nyob rau ntawd thiab. Ces nws tau muab qhov nyiaj coj los tsij kiag rau kuv lub hnab tsho, nws hais tias kom kuv kav tsij khaws. Ces kuv hais tias txhob ua li ntawd yuav tsis zoo nkauj, ces nws hais tias kav tsij khaws, kuv pom tau hais tias koj yeej tsis muaj niam muaj txiv, tej zaum koj yuav muaj qhov uas koj xav xav siv tab sis koj tsis pom qab taig leej twg xwb. Ces nws txawm muab kuv rub kiag los mus puag rau nws lub me xub ntiag. Ces nws hais rau kuv hais tias xav kom kuv puag koj zaum no es txhob yog zaum kawg. Xav kom kuv puag koj zaum no es yog zaum ib thiab tseem yuav muaj lwm zaus. Ces wb txawm tau sib ncaim, nws kuj tau los mus pob nram nws qhov chaw ua hauj lwm lawm thiab. Ces nws kuj hu xov tooj rau kuv, wb kuj sib tham. Thaum no mus nkag siab tau hais tias wb sib nco tiag tiag li. Kuv nrog nws tham tsis tau tham li ib hnub los yog ob hnub ntawd xwb ces kuv yeej quaj ntsuj ntshis rau nws. Ces nws hais tias yog wb sib nco tag npaum no lawm ces kom wb sib yuav. Ces kuv hais tias yuav los yuav xwb tiag. Thaum no ces nws hais tias kuv tsis muaj sij hawm los rau pem koj lawm, es cia kuv ntiav tsheb los yog koj tuaj kuv them nqi tsheb rau koj es wb mam li sib yuav xwb. Ces kuv hais tias ua li ko nws puas yuav zoo nkauj mas, tsam lwm hnub koj hais rau kuv hais tias kuv nim tsuj tsuj koj qaum taw es nim ntsuab tag thiab kuv nim los thawj koj xwb no ne. Ces nws hais tias nws yeej tsis hais li. Ces kuv nco nco nws thiab, ces kuv thiaj txiav txim siab nce tsheb tuaj mus rau pob nram nws. Ces nws kuj tau coj kuv mus lwm qaib nyob rau tom nws ib tug kwv tij lawv lub tsev. Ces nws mam li nrhiav neeg tuaj fi xov, ces hais tias peb tag kis xwb ces yuav ua tshoob. Thaum no kuv zoo siab kawg nkaus, nyob rau hmo kuv yuav kuv tus txiv ntawm no, kuv nim los pw nthi rau nws lub xub ntiag es nim sov so xwb, es nws sab tes los nim zoo zoo, nim rau kuv ncoo mas nim zoo li ib pliag xwb twb kaj ntug lawm. Peb tuaj mus ua tshoob, ua cas hnub peb tuaj mus ua tshoob ntawd ces twb tsis muaj leej twg thiab los kuj tsis tau hais dab tsi. Tiam sis los rau hnub ob uas yog hnub peb ua noj ntawd ces txawm pom ib lub tsheb loj tuaj nres nyob rau ntawm peb rooj vag sab pem. Ces kuv mam li saib saib ua cas yog kuv tus hluas nraug uas nws muaj poj niam ntawd. Ces nws txawm tuaj ntsia ntsia kuv, ces nws txawm yoj yoj teg rau kuv hais tias kom kuv mus pem, nws hais kuv. Ces kuv hais tias kuv tsis mus. Ces kuv ib tug niam hlob hais rau kuv hais tias, me ntxhais, kav tsij mus, tej zaum yog koj ib tug phooj ywg paub koj zoo zoo xwb es kav tsij mus. Thaum no ces kuv tus niam tais ntsuab kuj nrog kuv mus thiab, kuv tus txiv ces nws nyob rau hauv tsev, lawv haus dej haus cawv nyob rau hauv lawm. Ces kuv tau mus ntsib nws nyob rau pem nws lub tsheb, ces nws hais tias, ua cas kuv nim pauv npawb xov tooj es nim ntsiag to lawm, es kuv nim los mus tham mus yuav txiv yam zoo siab hlo, es kuv tsis paub hais tias nws lwj siab npaum cas vim yog kuv xwb. Ces kuv hais tias thov txim nawb, hnub no nws yog kuv lub rooj tshoob, kuv tsis xav kom muaj teeb meem rau kuv, Es koj twb muaj poj niam lawm ces koj kav tsij sau siab hlo mus hlub koj tus poj niam xwb. Es hais txog ntawm koj thiab kuv ces tsis txhob nco txog lawm, yav tag los yog ib kob vuag.